deseaba seguir diciéndoles adivinanzas, pero veo que son tan mensos que prefiero no seguir perdiendo mi tiempo. Pues fíjate que yo soy más inteligente que tú. Y yo soy más inteligente que el chavo. ¿Tú? No es cierto. Sí, porque yo como mejor y mi tía Florinda dice que hay que comer. Espérame, Chilindrina, ¿quién es más inteligente, la Popis o yo? ¿Más inteligente o menos bruto? Pues que no es lo mismo. Pues no exactamente. ¿Cómo podría explicarles para que no, pero espérate, mira, si hicieran un campeonato entre el chavo y yo para ver quién es más inteligente, ¿cuál sería el resultado? Empate a 0. Hijo, es que ustedes no anotan ni en tiempos extras. ¡Es cierto! Digo, son casi tan brutos como ñoño. Casi, ¿qué dijiste? Pero yo también, bueno, de acuerdo, para que no me hagan ¡Silencio! Sí, tan menso como Jaimito el cartero. Se me chispó. Pues ya está listo mi desayuno. Ah, bueno, surgió un pequeño problema, pero aquí lo vamos a aclarar ahora mismo. Chilindrina, ayer te encargué que fueras a la tienda y compraras media docena de huevos. A propósito de los huevos, ¿usted cuántos huevos sería capaz de comerse en ayunas? Dígale uno porque le está haciendo Tú no te metas en lo que no te importa. Ah, sí, así nos llevamos, está bien. Le voy a decir a mi querido papacito que venga a cobrarle la renta y que lo ponga de patitas en la calle. Ay, sí, ¡Papá! mira, ¡qué miedo, ¡Papá! qué miedo! Y tú, Chilindrina, ¿qué pasó con la media docena de huevos que te encargué? Pues, ¿qué no los puse encima de la mesa de su casa? ¿Los pusiste? Pues ni que fueras gallina. Con permiso. ¡Ay! ¿Ah, sí? Sí. A ver, atrévete a pellizcarme otra vez. Con mucho gusto. Sí se atreve. Chilindrina, en la mesa de la casa está la canastilla de huevos, pero vacía. Es que... permítame tantitito, Jaimito. Es que le tengo que dar otro pellizco a la Popis. No, ya vi que sí te atreves. Ahora sí, ¿me decía usted? Que en la mesa de mi casa está la... Un pellizco más y ya. Ahora sí, dígame un... Chilindrina, ¿puedo saber a qué se debe este recibimiento a base de pellizcos? Con permisito, creo que me hablan en el otro patio. Óyeme, no me has aclarado lo de los huevos, Chilindrina. Oye, Popis, ¿a qué se refería Jaimito con eso de los huevos? Ah, es una adivinanza. ¿Usted cuántos huevos sería capaz de comerse en ayunas? Ninguno. A mí me hacen mucho daño los huevos. Pues no es cierto, porque después de ya me echó a perder el chiste. ¿Cuál chiste? El de los huevos. Bueno, mejor le voy a contar el otro. ¿A que no me adivina quién es el hermano de mi papá y de mi mamá que no es mi hijo? ¿Cómo dices? Ay, mejor le voy a preguntar a la Chilindrina cómo era. Chavo, tú de casualidad sabes... No estoy de humor para jugar adivinanzas. Perdón, me pareció oír la voz de... ¡Oh! ¡Son girafales! Doña Florinda, ¡Qué milagro que viene por acá! vine a traerle este humilde obsequio. ¡Ay, qué es! ¿Qué es? No, perdón, este no es para usted. Este es para usted. ¿Sabe? Esto es para la Popis. Es un juguetito. Pero no es su cumpleaños ni su santo. Sí, lo sé, pero me acordé de ella porque sabe que va a colaborar a un patronato que trabaja en pro de los niños con problemas mentales. ¿Eh? No, pero quiero decir que ahí venden estos juguetes y el dinero de la venta de los juguetes es a beneficio del patronato. Vaya. Por un momento llegué
podría pensar que la Popis podría tener problemas ¿cómo le diré? Bueno, digamos, problemas de tipo social. No, por Dios. La Popis jamás tendrá un problema de ese tipo. Ay, vaya, menos mal. Pero los que la rodean...